Este es el pedal Behringer Ultra Phase Shifter UP100. Este pedal contiene dos tipos de phasers: controles de nivel, velocidad, profundidad y resonancia para moldear el sonido a placer, LED indicador de estado, encendido o apagado, y carga de la batería. Funciona con una batería de 9 volts o el adaptador de corriente PSU-USB-DC de Behringer. Interruptor de encendido electrónico de primera clase para una conmutación silenciosa. A continuación escucharemos el pedal con todos los niveles al 50%. A continuación escucharemos el pedal con todos los niveles al 75%. A continuación escucharemos el pedal con todos los niveles al 100%. Ya escuchamos el primer tipo de phase, ahora cambiamos el modo. Escuchemos el pedal ahora al 75% en todos los niveles. Y finalmente escuchemos el pedal al 100% en todos los niveles. Para más información, no olvides suscribirte al canal o agréganos en Facebook. Búscanos como Acoustic Arts.